Mitsubishi Xpander. Loron di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ha'u Efisiana da Costa iha programa editoriál. Di'ak maluk sira, programa editoriál ba edisaun ohin loron nian, ita sei hamutuk fali ho editór jornál STL, Gudino Barros. Loron di'ak. Loron di'ak. Di'ak, bele esplika took ohin loron konteúdu notísia ne'ebé mak importante liu iha editoriál ba jornál STL nian, ba edisaun ohin loron nian ne'e mak oinsá karik? Di'ak, belun Efisiana, loron di'ak ba maluk haree-na'in sira. Editoriál jornál STL ohin loron nian ko'alia kona-ba bola guling ne'ebé maka domina iha Dili laran. Ne'e iha relasaun ho atividade sira ne'ebé mak ita-nia komunidade sira halo durante ámbitu selebrasaun loron istóriku, liuliu ba iha loron komemorasaun loron FALINTIL, no mós ba komemorasaun loron konsulta populár 30 Agostu ninian. Atividade ida-ne'e hetan krítika maka'as husi ita-nia sosiedade, no mós ita-nia na'i-ulun sira balu, katak atividade ida-ne'e parte ida ita governu nia hanoin atu fó, atu anima ita-nia komunidade iha ámbitu ida-ne'e ho bola guling, maibé hosi parte balu ema haree katak ne'e ladún edukativu. Ne'e maka iha ita-nia editoriál ohin nian, ita fó hanoin ba iha ita-nia governu, liuliu ba iha jogu bola guling ninian, ne'ebé sai hanesan preokupasaun ba iha ita-nia sosiedade iha Timor-Leste ninian. Hanesan ita hatene katak bola guling, joga bola guling, buat ida jogu bola guling ne'e jogu ida ladún di'ak ba ita-nia sosiedade. Iha mundu ne'ebé de'it, ema ne'ebé envolve iha jogu, nunka bele hetan iha nia susesu. Tanba ne'e, iha STL nian hanoin ida-ne'e katak liuliu ita iha ámbitu sira-ne'e, la'ós ita eduka ita-nia populasaun ho buat ida jogu, maibé ita bele hala'o atividade sira seluk ne'ebé bele atu fó motivasaun ba ita-nia komunidade oinsá atu lembra ita-nia eventu istóriku sira-ne'e, maibé mós atu sai hanesan motivasaun ba sira untuk atu ba fó kontribuisaun di'ak liu ba iha ita-nia nasaun ida-ne'e nian. Iha editoriál ne'e atu fó hanoin ba ita-nia governu, karik iha desizaun ruma ne'e, tenke tetu, haree ba nia impaktu sosiál ne'e halo nu'usá, tanba ita haree katak jogu ida-ne'e bele hamosu problema. Iha família mós bele hamosu problema. Tanba família, ema ne'ebé envolve jogu, kuandu nia lakon, nia bele ba iha nia uma laran, ba família, iha nia família mós la di'ak, bele baku malu. Iha sosiedade mós kuandu nia osan la iha, nia jogu, nia hakarak ba envolve jogu, nia mós bele sai ema na'ok-teen. Ida-ne'e maka ita iha parte ita-nia, iha ita-nia editoriál ohin loron nian, atu fó hanoin ba governu kona-ba jogus ne'ebé ita-nia governu hasai desizaun ida-ne'e hodi ba fó ba ita-nia komunidade iha ámbitu selebrasaun loron nasionál. Di'ak, antes ne'e mós ita haree mós bola guling kada festa ou ne'e mós halo relijiaun hela, maibé sira la kestiona iha loron boot hanesan ida-ne'e mak sira foin kestiona kona-ba iha bola guling ba joven sira. Sin. Bola guling ne'e iha ne'ebé desde iha okupasaun Indonézia, bola guling ne'e, jogu ne'e iha, ema jogu subar-subar. Tantu iha agora mós ema jogu ne'e mós sei la'ós jogu ida nakloke ita fó autorizasaun para ema jogu ne'e hanesan atu legál. Nah, jogu ida-ne'e ema jogu, uluk ne'e ema jogu, mas la iha autorizasaun. Sira balu jogu ne'e hanesan bele dehan katak ne'e jogu ilegál. Tanba ne'e mak kuandu se ema ita-nia autoridade sira hetan, kaer, prende sira-nia sasán sira-ne'e, depois se balu sita sira-nia, prende sira-nia sasán, lori sira balu ba prosesu tan, para sira ema labele, ita-nia sosiedade sira labele abitua ho buat ida jogu hanesan ne'e. Tanba ita jogu ne'e, ema ne'ebé jogu ne'e lakon mak barak, la'ós jogu para atu manán, para atu hadi'a sira-nia família, lae. La'ós, jogu ne'e la'ós kampu traballu ida para nia atu bele atu hetan benefísiu husi ne'ebá, lae. Jogu ne'e atu eduka ema, oinsá atu aprende. na'ok-teen mós mak ne'e ona, sai, ida-ne'e mak ita hanesan média atu eduka, fó hanoin ba ita-nia komunidade, fó mós ba ita hanoin katak jogu ne'e la di'ak ba ita-nia sosiedade. Ita halo atividade ida ne'ebé di'ak para atu dezenvolve ita-nia país, dezenvolve mós ita-nia família, iha sai di'ak liu iha sosiedade. Di'ak, relasiona ho hahalok sira ne'ebé maka kona-ba bola guling nian karik, bele fó mós mensajen ruma ba joven foin-sa'e sira, atu nune'e bele fokus mak ba eskola, ka sira atividade seluk, ka selain husi bola guling ne'e. Di'ak, belun sira, ha'u hanoin, jogu, buat jogu la di'ak. Bola guling tanba jogu ne'e, buat ne'e relasaun mós ho ita-nia osan. Hanesan joven, sei dependénsia ba iha inan-aman, orsamentu mós, osan sei mai husi inan-aman. Loloos ne'e, la'ós jogu mak ita envolve, maibé ita envolve ita-nia iha atividade saida maka atu dezenvolve ita-nia koñesimentu iha estudu, iha estudu ou tuir atividade sira ne'ebé bele dezenvolve di'ak liu ita-nia koñesimentu, ita-nia kapasidade iha área-área sira ne'ebé bele fasilita ita aban-bainrua sai joven ne'ebé bele kontribui di'ak liu ba ita nasaun. Jogu iha ne'ebé de'it nunka bele atu bele ema ida atu susesu di'ak iha jogu, la iha. Piór ita hanesan ema jogadór, ita, jogu ne'e bele lori ita ba iha krime, tanba ita bele sai ema na'ok-teen. Ita bele sai ema kriminozu. Ne'e, ba joven sira, di'ak liu imi fokus ba imi-nia estudu, imi aprende buat ne'ebé maka ita-nia rai ne'e seidauk iha, aprende tanba ita aprende la hanoin katak iha husi eskola de'it. Liuhusi média, kanál oioin ita bele aprende buat balu ne'ebé sai hanesan ita-nia talentu ida atu bele dezenvolve, kontribui di'ak liu ba ita-nia nasaun ne'ebé. Ne'ebé labele jogu ne'e hanesan buat ida atu anima de'it, anima ita-nia iha eventu balu, hanesan ita, maibé labele sai jogu ne'e hanesan ita-nia atividade loroloron ne'ebé ita halo. Ne'e sei la lori buat di'ak ba ita, maibé lori dezvantajen ba ita-nia moris aban-bainrua ne'e. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka konteúdu ba programa, konteúdu ne'ebé importante loos ba iha publikasaun jornál STL nian, ba edisaun ohin loron nian. Tanba ne'e ita hahú fali ba informasaun sira seluk husi jornál STL ba edisaun ohin loron nian, loron segunda, loron 5 fulan Setembru tinan ida-ne'e nian. Tanba ne'e iha pájina, headline ba STL, biasa STL nia publikasaun jornál STL ne'e to'o iha pájina hira? Sin, jornál STL ho pájina 12. Iha pájina hitu, ami iha pájina hosi 12 ne'e, iha pájina hitu maka iha notísia hosi rai-laran. Sin. Iha seluknya, iha konsultasaun, mós iha ba reportajen, ba sira-ne'e hotu. Sin. Pájina ba iha pájina primeiru ne'e, ne'e iha ligasaun ho polítika ne'e, polítika ne'e nian, no mós haree ba notísia sira ne'ebé katak importante ita fó ba ita. Sin, sin. Jadi, ohin, STL ohin nian ho ninia headline maka Fretilin tinan 1975, lee referénsia kritéria. Ne'e ligasaun mós ho Kongresu Fretilin mak atu hala'o iha loron hirak mai. Sei oras ne'e sei sai polémika hela, ba liuliu ba ita-nia eis-jenerál reformadu, ita-nia jenerál reformadu Lere Anan Timur ne'ebé maka tuir informasaun atu iha mós pakote ida ba iha Kongresu Fretilin nian ba lideransa Partidu Fretilin nian iha futuru mai. Ne'e mak iha headline ohin ne'e ko'alia kona-ba Fretilin 75 nian, lee referénsia kritéria. Ne'e atu fó hanoin ba katak ita-nia líder sira hanesan Lere la'ós ema foun iha Fretilin, ema ne'ebé antigu. Buat hanesan estatutu partidu nian iha ne'ebá, hanesan regra sira para atu regula partidu, maibé ita mós labele taka dalan ba ema sira hanesan Lere, ne'ebé mak fó dedika nia an tomak durante tinan 24, ba rai, ba iha Fretilin, mós ba rai ida-ne'e, mós ba tinan 20 resin, nia mós dedika ba rai ida-ne'e, liuhusi Forsas Armadas. Oportunidade ne'e atu ba iha Fretilin para atu envolve polítika ou kontribui ba iha ita-nia dezenvolvimentu nasaun ida-ne'e labele taka dalan. Ida-ne'e mak nia headline ba jornál STL ohin loron nian. Sin, kontinua mós ho informasaun sira ne'ebé importante iha pájina dahuluk nian. Sin, ne'e headline mak ne'e, iha além ida-ne'e, iha mós notísia seluk maka iha deklarasaun hosi ita-nia deputadu bankada UDT ninian, kona-ba kazu tula aman matebian, Abitu ninian, katak nia rekoñese katak nia kondutór maka iha momentu ne'ebá konsege lori matebian ba iha ospitál, tanba hetan para husi bainhira ho nia família atu halo viajen ba iha Dare, iha dalan klaran, ema para nia, tula nia, nia konsege ajuda, tula matebian hodi lori atu to'o ospitál iha ne'ebá. Além ida-ne'e, iha mós notísia seluk maka iha lamentasaun husi ita-nia sosiedade sivíl ba iha jestaun merkadu, ne'ebé maka atuasaun sira-ne'e dala ruma ho brutál uitoan. Ita la trata hanesan autoridade, loloos ita trata ita-nia sidadaun sira ne'ebé buka moris liuhusi fila liman iha, tantu iha dalan ninin, iha ne'e ho medidas sira ne'ebé maka di'ak, maibé ita haree katak dala ruma sira uza sira-nia forsa oinsá para atu obriga ema sira-ne'e labele fa'an sasán, maibé sira la hatene katak ema sira-ne'e, se la fa'an sasán ne'e atu halo saida. Nah, além ne'e, iha mós iha notísia seluk maka Mandati ko'alia kona-ba povu labele terus tan. Nia lembra ba iha saida, 4 Setembru nian, ba iha anunsia ba rezultadu konsulta populár iha na 99 ne'ebá, katak iha situasaun ne'e difisil tebetebes, além hanesan ita sidadaun, ita timoroan ne'ebé luta ba ukun rasik an, ita kontente, haksolok tebetebes ho buat ida rezultadu ida-ne'e, maibé ita iha hela ambiente ida ke ta'uk, trauma, tanba ita ta'uk milísia sira iha ita-nia leet, tropas Indonézia mós iha ita-nia leet, ita la hatene, ita bele asiste hanesan ohin loron ita hotu asiste ukun an ne'e ka lae. Realidade loos akontese duni ita-nia maluk balu hetan persegisaun, hetan oho hosi ita-nia maluk timoroan balu, hosi mós ema tropas Indonézia, ou Indonézia. Ita ohin loron labele asiste ukun an ida-ne'e. Ne'e mak ita-nia deputadu, no xefe bankada Fretilin nian, deputadu Mandati David Dias Ximenes, fó hanoin katak iha faze ukun an ida-ne'e ita labele halo tan povu ne'e terus. Ita hotu konsentra, na'i-ulun sira hanoin halo oinsá halo povu ne'e moris di'ak ona. Hanesan uluk doutrina Fretilin nian katak liberta pátria, liberta povu, tempu ne'e atu liberta povu, ukun an sira servisu para atu liberta povu husi kiak no mukit. Ida-ne'e dala ruma reflesaun hosi hanoin furak hosi ita-nia deputadu David Dias Ximenes. Além ida, iha mós notísia ida seluk maka iha tali iha sela laran, sela laran. Sela laran. Ne'e hanesan títulu ida ne'ebé mak atu kestiona ita-nia matebian José Bernardo ne'ebé mate iha sela laran iha polísia nian. Deputadu sira, iha ita-nia notísia ida-ne'e, ema katak iha tali laran, iha tali iha sela laran ne'e buat ida estrañu uitoan. Baibain ema ne'ebé atu tama iha sela laran, sela ne'e, ne'e bá ho esin-lolon de'it, maibé derrepente iha tali iha sela ne'e, ne'e hanesan sai dúvidas boot. Ida-ne'e, ne'e maka notísia ba ohin loron ne'e nian. Iha pájina primeiru ne'e maka iha notísia lima. Sin. Ada headline, mas iha notísia haat seluk ne'ebé maka akompaña lee para ita oferese ba ita-nia leitór sira ba ohin loron ne'e. Entaun, ita kontinua fali ba pájina daruak nian. Ya, mari. Ho headline notísia ba pájina daruak nian, polítika no lei iha 4 Setembru determina povu nia destinu. Sin, ne'e pájina ohin iha pájina segundu ne'e nian, ne'e maka ho nia headline mak 4 de setembro determina povu nia destinu. Ya, se ne'e faktu se notísia ne'ebé ligasaun ho ita-nia selebrasaun ba ita-nia rezultadu, anunsia rezultadu konsulta populár nian ne'ebé fó sai iha 4 de setembro. Notísia ne'e atu fó lembra ita ba iha eventu ida ne'ebé ita hotu. Ne'ebé maka mezmu ho trauma buat sira-ne'e hotu, maibé ita, objetivu ida ne'ebé mak ita luta durante 24 anos ba ita konsege duni realiza mezmu. Além de mós iha ne'e, falur informa situasaun FDTL ba iha prezidente. Ne'e relasaun ho enkontru komandante jerál, Estadu Maiór Jerál ho Prezidente Repúblika, hodi atualiza servisu instituisaun nian ba iha Prezidente Repúblika. Iha mós, Prezidente Parlamentu Nasionál atualiza rezultadu vizita ba iha DPR. Ne'e relasaun ho ita-nia Prezidente Parlamentu Nasionál ba iha, halo vizita ba iha Indonézia. Dalam ida-ne'e maka nia atu atualiza ba iha ita-nia Prezidente Repúblika. Di'ak, tanba ita kontinua pájina datoluk ho headline ba iha sidade no krime. Headline ba notísia pájina 3 nian mak deskonfia tráfiku droga, tribunál aplika prizaun preventiva ba inisiál FA. Sin. Iha pájina sidade no krime ne'e, ne'e headline maka tribunál aplika prizaun preventiva ba iha arguidu FA. Sin. Sin. Ne'e kazu ida-ne'e ligasaun ho tráfiku droga ne'e nian. Sin. Depois ita-nia sira kumpre ona dete saida, medidas TIR nian, medidas termos interdiretu ne'e ba iha ita-nia, ba iha arguidu ida-ne'e. Ita-nia tribunál hasa'e fali ba iha medida ne'e ba iha aplika medida prizaun preventiva ba iha ita-nia maluk ida-ne'e. Ne'e hanesan notísia ne'ebé mai husi tribunál atu informa ita-nia komunidade katak atu sira-ne'e ne'ebé daudaun kona-ba krime droga, ba tráfiku droga nian komesa hetan daudaun kondenasaun husi ita-nia tribunál. Sira ne'ebé mak komete ne'e komesa ona kumpre daudaun sira-nia pena ne'ebé hahalok ne'ebé sira komete ne'ebá. Sin. Além ne'e mós iha notísia seluk, ida rua seluk, ne'e husu kolaborasaun sarani sira atu asegura misa kardeál, ne'e husi parte ita-nia seguransa, atu apela ba ita-nia komunidade oinsá atu asegura seguransa, tanba ita-nia kardeál ne'ebé foin daudaun iha, foin daudaun simu pose ka simu konsultóriu iha Itália ne'ebá, agora fila ona, ohin fila ona mai ita-nia rai, ita hanesan sarani, ita mós hanesan sidadaun, oinsá ita hotu bele haksolok hodi simu ita-nia kardeál, mós asegura mós iha seguransa para misa selebrasaun, misa saida, misa ba kardeál nian bele la'o di'ak. La'ós ohin de'it, ohin misa iha katedrál, maibé ita mós avansa selebra misa boot ida iha, hodi ba fa'an misa agradesimentu ida iha, mós iha Tasitolu ne'ebá. Ba nomeasaun Papa nian ba iha ita-nia kardeál primeira iha Timor-Leste. Além ne'e iha mós iha notísia seluk. SMD husu negosiante hamamuk fatin iha Tasitolu. Tasitolu. Ne'e ligasaun ho atividade ne'ebé atu hala'o iha ne'ebá, tanba ita haree, ita mós hatene katak iha Tasitolu mós ita-nia komunidade balu tara sira-nia moris iha ne'ebá, tara sira-nia moris iha ne'ebá, halo ho atividade ho negósiu. Ne'ebé ho tanba relasaun ho ita-nia atividade ne'ebé atu halo selebrasaun, atu misa agradesimentu ida-ne'e, husi parte seguransa nian husu para sira bele hamamuk para atividade sira ne'ebé iha ne'ebá atu hala'o ne'e ho di'ak. Di'ak, ita kontinua ba pájina dahaat nian, edukasaun no mós umaniora. I ne'e mai headline ba pájina dahaat nian maka adere ASEAN, investe setór edukasaun. Sin, iha pájina edukasaun no humanária. Nia headline maka iha pájina haat nian maka adere ba ASEAN, investe setór edukasaun. Sin. Sin, ne'e haree liu ba iha ita-nia polítika governu nian, polítika Estadu nian, oinsá ita atu adere ba iha ASEAN, sai hanesan membru ASEAN. Maibé ita parte edukasaun ne'e katak ita mós tenke preparasaun ida. I preparasaun saida, tenke halo investimentu ba iha ita-nia edukasaun ne'e, para ita iha nivel edukasaun ne'e ita mós hanesan país sira iha ASEAN ne'e, ita labele saida, iha kotuk liu, se ita atrazadu liu iha kotuk ne'e, ita labele halo kompetisaun ho ema sira iha país iha ASEAN nia laran. Tanba ema iha ASEAN ne'e, ema país ne'ebé kleur ona independénsia, sira-nia kurríkulu iha edukasaun nian dala ruma avansadu tebetebes, ita Timor-Leste foin la'o tuir sira-nia ain-fatin, maibé ida-ne'e mak hanesan fó hanoin ba ita-nia governu, oinsá atu investe di'ak liu iha ne'ebá, atu bele ajusta ita-nia kurríkulu sira halo nu'usá para ita bele aban-bainrua kuandu ita tama iha adere ba ASEAN karik ita la iha problema. O, ita katak ita-nia rekursu umanu sira ne'ebé ita hosi Timor-Leste rasik ne'e prontu ona para halo kompetisaun ho ema ita-nia ema sira hosi ASEAN. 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 Além ne'e, iha mós notísia seluk maka defisiénsia hola parte iha ensinu rekorrente. Ya, sira mós iha direitu para atu hola, halo parte iha edukasaun, sin, iha tanba hanesan sidadaun, ita hotu iha direitu hanesan, la iha ida dehan labele, ne'e tempu ne'e liu tiha ona. Ne'ebé mezmu nia defisiénsia, mas nia mós iha direitu hotu atu bá hola parte iha, sin, ensinu ne'ebé de'it, to'o iha ne'ebé de'it. Depende nia kapasidade de'it. Loos. Além ne'e mós iha krús símbolu salvasaun no domin. Ne'e ligasaun ho ita-nia fiar ne'e nian, ne'e mak konsidera hanesan krús ne'e hanesan símbolu ba salvasaun no domin. Ema ne'ebé moris tuir krús, símbolu ida-ne'e nian, sekitar nia tenke kontrola maka'as. Oinsá la'ós salvasaun ne'e ba de'it nian, maibé salvasaun mós ba sai sinál boot ida ba salvasaun ba nia umana ne'e, mas salvasaun, no salvasaun ba ema seluk. Mós domin, domin ne'e Kristu nia doutrina ne'ebé domin ne'e, ho domin maka buat hotu tenke la'o, buat hotu la'o di'ak, no la'o ho domin. La'o ho domin. Além ne'e mós iha fulan Setembru, fulan Bíblia nian. Sin, ne'e hanesan apelu ida, oinsá para iha fulan Setembru ne'e, ita-nia sarani, ita-nia sidadaun sira ne'ebé maioria katólika atu barak lee Bíblia, atu komprende didi'ak doutrina Maromak nian iha Bíblia para oinsá atu bele hala'o nia moris ne'e ho di'ak ba oin. Di'ak, tanba ne'e ita kontinua ba pájina lima nian, saúde. Iha ne'e mai headline ne'e, pasiente agradese, mákina funsiona. Oke, iha pájina saúde nian, iha notísia ida de'it. Ne'e maka, sin, pasiente agradese, mákina funsiona. Di'ak, ida-ne'e novidade di'ak ba ita-nia rai, liuliu ba sira ne'ebé, ita maluk sira ne'ebé moras, sofre moras, liuliu sira ne'ebé mak fase raan, sira hanesan moras rins ka moras ginjal. Ba sira, mákina ne'e, ninia funsaun di'ak tebetebes, ajuda tebetebes sira, bele salva sira-nia vida. Kuandu la iha, sei lakon kustu lubuk ida hodi bá iha ema nia rai, bá hodi fase raan iha ema nia rai, ne'e mós la'ós, ne'e mós lakon tempu, lakon buat barak, maibé kuandu ne'e di'ak, ita sei mákina ne'e funsiona, di'ak ona katak ita-nia maluk sira-ne'e sei la presiza sei hakat bá iha liur, bá iha Indonézia ne'ebá ka, bá Malaysia ne'ebá, bá Singapura ne'ebá, maibé iha de'it iha ne'e bele atende sira, bele salva sira-nia vida. Ba iha ne'e, ba ita harohan katak ho sira, buat sira-ne'e bele, sira bele rekupera sira-nia saúde, sira bele saida, novidade di'ak ba sira-nia família. Di'ak, tanba ne'e ita kontinua ba pájina neen nian, ekonomia. Ne'e mós publikasaun STL ba headline edisaun ohin nian, Xina kontinua domina negósiu iha Timor-Leste. Sin, ne'e pájina ekonomia nian, nia headline mak Xina kontinua domina negósiu iha. Sin. Sin, ne'e realidade, ita katak ita haree katak iha Timor ne'e, iha de'it munisípiu sira mós Xina sira komesa tama tiha ona, sá tan iha Dili, maioria domina hosi negósiu. Kuaze sira negósiu ne'e iha médiu sira ne'e, Xina sira mak kaer hotu. Ne'ebé, ne'e hanesan atu fó hanoin ba katak ne'e mós sai bele hanesan preokupasaun ida. Karik ita oinsá timoroan sira ne'ebé mak iha kbiit, iha koñesimentu di'ak, ita governu mós bele hanoin katak bele fasilita sira, oinsá sira mós bele sai hola parte iha negósiu sira hanesan ne'e, sira mós bele, sira mós iha bele mós fó kria kampu traballu ba iha ita-nia timoroan sira liuhusi atividade negósiu ne'e nian. Fó espasu maka'as liu ba iha ema estranjeiru mai para atu toma negósiu, enkuantu ita Timor rasik mós iha bele para atu hala'o atividade sira hanesan ne'e. Além ne'e, iha mós notísia ida seluk maka sesta bázika benefisia de'it kompañia. Se ne'e polítika governu nian, atividade ne'e hala'o tiha ona durante emerjénsia nian. I agora ita iha hanesan sai situasaun di'ak ona, mas governu sei nafatin atu ajuda ho programa ida sesta bázika. Ne'ebé hanesan ita sidadaun, ita agradese ba governu ida-ne'e, ne'e sei iha nafatin programa sira atu ajuda komunidade ne'ebé mak dala ruma sei hasoru problema iha uma laran, liuliu problema hanesan nesesidade bázika sira. Di'ak, ita kontinua pájina dahitu nian, pájina desportu, ne'ebé maka ohin STL publika ho headline FFTL seidauk selu treinadór Fábio. Sin, ne'e notísia kona-ba desportu nian. Iha pájina desportu nian, ne'e headline mak ne'e, FTL seidauk selu treinadór. Ne'e ligasaun ho administrasaun sira iha instituisaun, kongregasaun ida-ne'e nian, ita hein katak sira ho notísia sira hanesan ne'e, fanu sira, oinsá para atu fó ema direitu para ema sira hanesan treinadór sira ne'ebé hala'o sira-nia atividade, treinu ita-nia joven sira ne'ebé maka dezenvolve sira-nia talentu liuhusi buat desportu nian bele hala'o sira-nia atividade ho di'ak. Além iha ne'e mós, iha mós notísia seluk kona-ba presiza kria oráriu fiksu ba liga. Ida-ne'e hanesan atu fó informasaun de'it ba ita-nia komunidade kona-ba jogu sira, atividade sira ne'ebé la'o iha desportu nian. Iha notísia seluk, iha ne'e mós, ne'e ko'alia kona-ba AC Milan kalahkan Inter Milan, ya. Ne'e jogu internasionál nian memang, Sin, jogu internasionál. Hanesan akompaña iha pájina, iha desportu nian. Iha pájina ualu nian, pájina bahasa. Ita kontinua de'it ba iha pájina 10. Ne'e pájina jerál ba STL nian, ekipa ajénsia 17 ho governu konsulta OMK. Sin. Ne'e maka iha pájina jerál. Sin. Ko'alia kona-ba ekipa, ne'e headline maka ekipa ajénsia 17 ho governu konsulta OMK. Ne'e ligasaun ho ita-nia, oras ne'e ita-nia aproximasaun sira ita halo daudaun, ne'ebé ita atu adere ba ASEAN, parte ida mós ita atu adere ba organizasaun sira ne'ebé mak iha ASEAN nian. Katak ita nasaun, ita submete mós ba iha organizasaun sira para ita atividade ruma ita iha negósiu, iha parte komérsiu nian buat sira hotu, iha ekonomia nian buat sira hotu bele la'o tuir dalan, padraun sira ne'ebé mak hosi organizasaun. Além mós iha mós governu, iha notísia seluk maka governu update orsamentu fundu minerais ba APR. Ya, ne'e hanesan informasaun ne'ebé maka hosi parte ita-nia governu atu fó ba ita-nia prezidente kona-ba ita-nia minerais. Fundus minerais. Fundus minerais. Di'ak, ida-ne'e pájina 10, ba pájina jerál nian, tuirmai pájina kontinuasaun, maibé notísia importante balu mós, kona-ba kazu Taram, família Matebian husu prosesu tuir lei. Sin, ne'e notísia ne'e ligasaun ho ita-nia matebian, José Bernardo ne'ebé mak tara an, ya, família sira-ne'e husu atu prosesu tuir lei, kazu buat ne'e to'o agora sei sai hanesan polémika hela, la hatene matebian nia mate iha sira-ne'e nia motivu saida, sé mak oho, tanba ne'e maka hosi família ezije oinsá ba tenke lori ba iha justisa para atu bele hetan lia-loos ne'e. Ita husu mós iha parte polísia nian atu hato'o, atu deklara loos motivu saida hosi nia mate ne'e para ba ita iha ona serteza ba iha ema sira-ne'e. E polísia, klaru, iha responsabilidade, iha nia sira responsabilidade tanba vítima mate iha sira laran. Sira ne'e katak ema ba iha ne'ebá atu salva nia vida, maibé ba mate iha sira ne'e sai hanesan polémika. Di'ak, obrigada barak. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka programa editoriál ba Jornál STL edisaun ohin loron nian. Espera katak ho esplikasaun ba Jornál STL edisaun ohin loron nian ho editór Godinho Barros, bele loke mós ita hotu nia hanoin iha informasaun sira ne'ebé mak ohin ita liu ona. Tanba ita sei hasoru malu fali iha loron aban ho publikasaun Jornál STL ne'ebé maka la hanesan. Ha'u Efigénia da Costa, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu wa'in i loron di'ak. Membuat sejumlah lapak pedagang rusak dan bahkan ambruk.